дӕр фсӕды гутоны фӕстӕ. Рагӕй нал фӕци нӕ гӕды урссаджы хъӕстӕ. Зӕрдӕ нал агуры хъазын, аргъӕуттӕй фӕцух. Удхӕссӕг ын фестад зарын, хъыг кӕны ӕдзух. Амарай фӕлтау фырнадӕй, ахъахын йӕ цӕст. Фесафай бынтон ӕгадӕй, бафсадӕй ӕрмӕст. Йе стонгӕн бӕргӕ иссары иу нӕртон хос, фӕлӕ йын фӕндаг нӕ ары, аскъуыйа йӕ бос. Галы фиу йӕ бынмӕ хъийау, фондз уӕрдӕхӕй баст, бур-бурид сси фӕткъуыйау, афӕдзваг у раст. Ерах афасти фырнӕрстӕй, хус смаг хӕссы, еныр дӕр та йӕм цъындцӕстӕй стонг гӕды кӕсы. Куыдз дӕлдӕр хуыссы йӕ цуры, уынӕргъы, хъӕрзы, бахудтам ӕмӕ йӕм дзуры, скасты та йӕм, цы? Кӕд фестӕлфыд, фырмӕстӕй аныхта йӕ сӕр. Ракаст йе знагмӕ мӕрддзӕстӕй, ха, зӕронд сӕлхӕр! Загъта, ма тӕрс, ӕз мӕ цардӕн базыдтон ӕгъдау, ма тӕрс, гуыдынхъус, ӕз нал дӕн мархохор дӕуау. Ды дӕр радзур.